ikú ọba akéwì. àṣàgìdìgbì lọ láàrin ọ̀bọ igbe ọ̀bọ lágbójá gbogbo ẹran atọpinpin igi mi igi tìtìtì bí igi owó. olórí atọpinpin igi lọ nígbó gbìrìgbìrì nígbó kan. ikú pa àkànmú ọba akéwì lójú dé ikú pe gègé gbogbo akéwì níjà ọ̀rọ̀. ikú pa kínílé orin òòṣà ọ̀rọ̀ tí gbogbo akéwì ń kóbì yìí fún alágbẹ̀dẹ wa èdè akọni ńlá lọ nílé orin. òrìṣà èdè sí lọ láàrin afèdè sọnà agara dá gbogbo akéwì gbà. ọlánrewájú ọba akọrin ti lọ. òòṣà nínú akéwì tó láyà bí àrá anípanláwọn anípanláyà èèmọ̀ nínú akéwì tí dáná ẹnu yá sọ́jà lójú ìbọn. àṣìṣọ lórí irọ́ àforinre dasọ rẹsẹ́ni rẹ lára ògúlùntù ọ̀rọ̀ gbà lórí oníbàjẹ́ ènìyàn. owó òra àkànmú rí lọ́jọ́ tó Lánrewájú ti ń kéwì sòtítọ́. dòdò owó àkànmú lójú rí lọ́jọ́ tó Lánrewájú ti ń kéwì sòdodo nílé orin. bí kòkó so ṣòwòṣòwò tí ò pariwo làkànmú Ọlánrewájú mú bí iṣẹ́ àkànmú tayọ sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ táṣe bí fi náírà àrà kó pọ̀rọ̀ dà. Ọlánrewájú Adépọ̀jù àkànmú ẹ̀dú èèmọ̀ nínú akéwì tó ti kékeré láyà bí àrá akọni ọmọ tó gbé nílá ọpọlọbọ látọ̀run. ojú bíntín ní fi wo gbogbo tó bá le kókó tó fẹ́ dojúkọ. ọmọ àbàmì tá a fi sọfà límọ̀jẹ̀ sí ọgbọ́n tayọ ọjọ́ orí ó pẹ́ńlé elédè ó dàgbà ìmọ̀. àwòṣe hà nílò ọmọ tá a bí lólúyọ̀lé kò wọ yàrá ìkàwé rí Ọlánrewájú gbénú ilé lè kà ó sì lè kọ́. ọ̀sẹ̀ kan ò lé tọ́mọ àgbẹ̀ kù àbá fi gbé abẹ́ ọ̀dẹ̀ kọ́ abídíyanjú àkànmú dẹ́dẹ́ ìmọ̀ títí tí ó do ní gẹ̀ẹ́sì. ta ní ìjọ máa kú wárápá níbi ọmọ akú yányán tí ń da gbogbo ilé ríyẹ́ríyẹ́. pòfẹ́sọ̀ kan ò sí tó lè kóyán alákànmú kéré. tó bá di ká sọ gẹ̀ẹ́sì pẹ́rẹpẹ́ bí ẹyẹ. tó bá di ká forí sọ Yorùbá ìjìnlẹ̀ tó mọ́yán lórí eégún bíi lébè ò tí ì wọ gbalẹ̀. akéwì tí ò bá tọ́jú òkú àkànmú ó wá fẹnu palá nílé orin ni kò wá nájà orin ọpọlọ. àkànmú ni kéwú ọ̀rọ̀ tákéwì kọ́kọ́ ké Ọlánrewájú gangan nípìnlẹ̀ nínú abídí tákéwì kọ́kọ́ kàkó tó bẹ̀rẹ̀ ìjìnlẹ̀ ọ̀rọ̀. akéwì tó bá mú gègé ẹ̀ tí ò bá lè jẹ ẹwà èdè kún ná àkànmú ẹ̀dú akéwì ọ̀hún òjúbà rẹ nílé orin ni. pèdèpèdè tí ó pèdè gbayì àfi kó lọ́nú àkáàrẹ àkànmú kó lọ kóbì fóòsà ọ̀rọ̀. ọba ìwì òdìgbà ó àkànmú ẹ̀dú onígègé òótọ́ Ọlánrewájú onígègé òdodo. akọrin tí fagbára orin wọlé aṣebi afàgbà ọ̀rọ̀ gbá wọn lóhùn afòkù ọ̀rọ̀ sẹ̀rùbọ̀jẹ̀lú nílá oníwàásí ẹ̀sìn. ìpìlẹ̀ ìgbàgbọ́ ẹni ọba òkè fọba ara dánwò tí ò tẹ́ gbàgbọ́ ẹ̀ lábẹ́ ẹni ọba òkè fọba ara dánwò tó sì yege níwájú Olúwa. ó ti móríire délé Alákànmú ọgbà ìdẹ̀ra ní gbẹ̀yìn ọ̀rọ̀ fẹ́lẹ́ ọba àṣẹ̀dá fojú dánwò tó páàsì. bó o délé òkílẹ̀ o Moshood Àkànmú ẹ̀dú àṣẹ̀sìnmọ́sẹ̀sìn Ọlánrewájú akírunfirunwu ni òǹkọ̀wé àgbà akọ̀tàmọ́kọ̀tà ìkọ́gbọ́n akéwújárọ́ ọba ìwé èdè tá a dé ládé alásà nílẹ̀ Ìbàdàn. ó di gbére o Àkànmú ẹ̀dú ọmọ òjìlóru kan bẹ́ẹ̀ òbẹ́rìrì lóògùn ọmọ òkè túlù igbó àsábàrí igbó ruru níwájú ológun àsábàrí àwọn òkọjà ológun ìkọrẹ mọ̀rímọ̀só ọmọ balẹ̀nu sísìnì ògún démọlábòrú ẹ̀jẹ̀ ọmọ abẹ́rú mẹ́rú lójú ogun Ìbàdàn mẹ́sì ọgọ́ ààrẹ gbogbo ẹgbẹ́ akéwì ó di gbére o Àkànmú ẹ̀dú ilẹ̀kùn àlejò ọpọlọ ikú sọ̀rọ̀ bí agbọ́n ikú mákin lọ nílé orin ojú ti kú ara Àkànmú ní kú pa lọ́jọ́ àìkú títí ayé ohun Àkànmú ń bẹ láàyè tó ń kìlọ̀ ìwà. àbọ̀ mi rèé Ọlámilékan Ìṣọ̀lá ogunlógún mo kóbì fòósà ọ̀rọ̀ mo ṣe tó fọba tó sí lọ nílé orin. èdè òní hun mí Ọlámilékan Ìṣọ̀lá ọmọ atẹ́niwíjọ́ ni mí èmi gangan nìṣọ̀lá onígègé ọ̀rọ̀.